Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lu kenapa sih, Je? Kayak orang bingung gitu. Enggak, Lin. Cuma lagi nggak enak badan aja. Enggak, gue tahu lu pasti lagi banyak pikiran kan. Ingat, Je, gue sebagai sahabat lu, gue tahu banget karakter lu. Jadi lu nggak bisa bohongin gue. Iya. Tapi gue nggak mau bahas ini, Lin. Biar gue simpen aja sendiri. Oh, jadi sekarang main rahasia-rahasiaan nih sama gue. Oke kalau gitu. Iya, maaf. Ya udah nanti gue ceritain deh. Tapi nggak di sini juga ya tempatnya, Lin. Nah, gitu dong. Yaudah, fokus kerja dulu. Galaunya nanti aja di rumah, gue temenin. Iya, Lin, makasih ya. Lo emang sahabat gue yang paling lenje. Hihi. Baru juga demen sama orang, udah pupus aja harapan. Nasib. Kayaknya sih emang kagak bakalan bisa dah. Soalnya dia emang udah cinta banget sama cowoknya. Gue pelet juga nih pakai bulu perindu. Ntar dosa lagi gue. Lih, jali. Terima nasib aja, Lih. Terima. Alhamdulillah udah dapet segini ngumpulin duit dikit-dikit. Waktunya nepatin janji. Nih ya kopinya. Mau sekalian mama gorengin biji salak nggak buat ngopi? Buset, kagak. Udah kopi aja mah. Ya udah kalau begitu mama lanjut masak lagi ya. Ntar dulu mah. Ayah pengen ngasih sesuatu ke mama. Ih, so sweet. Mau kasih apaan ya? Nih buat mama nih. Oh, amazing. Ini duit siapa ya? Duit celengan ayah dong. Ayah kan udah janji mau ganti emasnya mama yang dulu ayah pakai buat main slot mah. Nah sekarang ayah mau beliin mama emas pakai duit ini. Yang bener ya? Makasih ya ayah. Mama sayang ayah. Ayo ya langsung beli. Buset, ntar dulu lah. Ayah belum minum kopi sama mandi. Ah, nunggu ayah mandi mah lama. Kudu nunggu hujan dulu, baru dia mau mandi. Ya ilah, bisa aja mama. Ya udah, ayah mandi kayak capung-cebok dah, biar cepet. Ih. Ya udah, mama mandiin dah, biar cepet mandinya ya. Lah, gas kuy. Udah 2 minggu, JJ kagak beli somai. Kayaknya dia beneran udah benci deh sama gua. Dar, longo aja terus sampai gila. Emang lu masih mikirin cewek orang deh? Kagak mang, udah jangan dibahas. Lagian masih banyak cewek di luar sono mang. Cewek emang banyak nih di luar sono. Tapi kan yang di dalam hati lu cuma JJ. So tau lu mang. Lagian gua sadar mang, kalau cintanya JJ cuma buat cowoknya. Iya, cintanya JJ buat cowoknya. Tapi kan cinta cowoknya bukan buat JJ, Li. Kan lu tahu cowoknya mafia selangkangan, alias Kang Selingkuh. Iya sih, tapi mau gimana lagi? JJ-nya juga masih bertahan. Masa gua jadi pelakor, pala koreng? Udah Li, kalau jodoh mah kagak bakalan kemana. Slow aja lu. Intinya buka hati aja lu buat orang yang baru. Mumpung masih bujangan, Li. Niatnya sih mau begitu gua, Mang. Soalnya udah tipis harapan. Gua juga kagak mau terlalu memaksakan, Mang. Takut sakit hati doang gua kalau ujung-ujungnya kagak jodoh. Nah, itu lu tahu. Udah, apaan aja nih yang habis? Biar gua agak bolak-balik ke agen. Kacang, Mang. Stoknya tinggal dikit, ono. Sama sekalian beli paramek, Mang. Buset, bikin somai pakai paramek, Li. Mata lu, paramek buat gua, Mang. Pala gua muyung dikit ini gara-gara kurang sleep in the night. Bahasa lu so Korea banget, Li. Ya udah, kacang doang ya buat bumbu berarti. Yoi, mamen. Mamen. Fala lu bau semen. Wah, kek. Dia, biji mana ini ya? Dikata benci tapi masih cinta, dikata cinta tapi gedeg. Mukanya mana nih dia? Bibir doang yang kelihatan. Ngapa lu? Romannya galau bener. Gara-gara sumpah lu ini tompel sepat. Sumpah gua? Sumpah yang mana, Wer? Gua sumpahin cewek lu diambil orang apa? Biar kagak ngeledek gua. Lah, emang beneran cewek lu diambil orang, Wer? Wah, kak. Makanya Wer, jangan ngeledek gua. Mau lu gua sumpahin bibir lu kempes. Wah, Lah, mau gua. Udah buruan, sumpahin gua. Gua enakan lu. Wah, Pas banget ada lu. Gua kan habis nyobain parfum ya kemarin. Wanginya kagak hilang-hilang masa di tangan gua. Parfum mahal kali ya? Murah, 10.000 doang. Nih lu cium dah tangan gua kalau lu kagak percaya. Wah, buseng dah. Ini mah bobo ol somplak. Sialan bener dah, gua dikerjain. Wah, Mampus lu. Rasain Uk. lu. Songong sih lu, temen gua diledek. Bagaimana, Mer? Udah nemu cara belum buat nyelidiki Mila? Belum, Ing. Gimana ya caranya? Nyuruh orang apa gua yang terjun langsung ya? Lalu lah yang turun tangan biar bisa ngeliat langsung apa yang terjadi. Ya juga ya. Ya udah, ntar malam ikut gue, Ing. Kita pantau dia. Gas terus gua mah. Coba dah cium, Mer. Wah, buset dah, bau tai naga. Kagak mau mampus lu, Ing. Wah. Biar lu kagak galau mulu, Mer. Jadi gitu Lin ceritanya. Oh, pantas lo jadi kepikiran. Tapi yang gue bingung, kenapa tukang somai peduli banget sama lo ya? Ya mana gue tahu. Jangan-jangan dia naksir lagi sama lo. Ih, lu apaan sih? Kenapa jadi bahas tukang somai? Gimana ini soal cowok gue, Lin? Oh iya, gue sampai lupa. Ya udah gini aja deh. Sebagai sahabat terbaik lu, gue bakalan bantu cari tahu benar atau enggak cowok lu selingkuh. Terus kalau benar gimana ya, Lin? Gue jadi bingung nih. Ya tinggal lu putusin aja sih. Apa susahnya? Lagian dia kan udah berapa kali nyakitin lu, Je. Iya sih, Lin. Tapi lu nggak paham sih situasinya. Paham gue, Je. Enggak, Lin. Lu nggak ngerti. Udah, lu nggak usah sedih dong. Gini aja deh. Gimana kita cari bareng-bareng jalan keluarnya? Sekarang kita makan dulu yuk. Dari tadi ngobrol mulu sampai lupa kita. Iya. Hi, gue jadi kebawa suasana. Abis nangis ketawa lu, dasar jamet. Nah iya gitu main HP, jangan melongo aja Li. Cewek masih banyak Li di dunia ini. Lo kagak nemu atu-atu acan. Lah, lu lagi nonton apa Li? Romannya fokus banget. Bener-bener kacau ya pemerintah sekarang. Ngagetin rakyat mulu, Mang. Lah, emang apa Li? Undang-undang mau diobrak-abrik mulu demi kepentingan keluarganya. Apaan sih? Kagak paham gua. Tuh lu baca. Indonesia milik rakyat bukan punya baba moyang lu. Yang bawahnya coba lu baca lagi. Minimal punya malu. MK bukan Mahkamah Konstitusi tapi Mahkamah Keluarga. Nah, paham kan? Lah, kagak. Emang apaan sih Li? Jadi penasaran gua. Jadi ada anak kepala desa ngambek minta jabatan ke babanya. Nah, berhubung babanya punya kuasa, jadi rela terang-terangan merubah undang-undang biar anaknya bisa dapat jabatan, Mang. Buset, kagak tahu malu itu ya begitu. Jadi pengen ngambek gua biar naik jabatan. Sono no, naik ke pohon sengon. Kak. Nah, gitu dong tawa. Lepasin aja Li, jangan ditahan. Buset dia, agak mau modal apa lu? Busuk, baunya kayak di dalam gedung DPR. Kan kata lu lepasin aja, Mang. Giliran gua lepas, lu protes. Maksud gua beban pikiran, bukan kentut setan. Kak. Nikmatin aja, Mang. Gua mau bikin bumbu somai dulu dah. Kecil-kecil kentut lu bukan kaleng-kaleng dah. Dasar kumis bodong. Ing, gue pakai sarung kepala kagak ya? Biar kagak ketahuan. Bibir lu aja lipat ke belakang, Wer. Sama aja kagak kelihatan. Setan lu, gue nanya serius juga. Udah, pakai masker juga kagak ketahuan. Kan kita mantau dari jauh, Wer. Ya juga ya. Yaudah berangkat sebelum dia keluar dari PT duluan. Gas bir. Mana belum keluar juga ini? Sabar ngapa? Dia lemburin, Ing. 2 jam kayaknya. Tahu gitu mah, ngapain buru-buru tadi? Bibir codot dasar. Lah, siapa yang tahu dia lembur medet. Ono dia bukan, no? Wah, iya itu, Ing. Tiarap, Ing, tiarap. Yalah, kagak bakal ngeliat dia. Udah kita dari sini aja. Dia arahnya ke sini apa ke sono? Ke sono lah. Ya udah aman berarti. Wah, cowok yang kemarin, Ing. Gue paranin gak gini ya? Kesel amat ini gue, cewek gue dideketin mulu. Sabar Bir, mau tahu yang sebenarnya kagak lu? Pantau aja dulu, mau ngapain dia? Nomor platnya XJ7433CN. Oke, gue lacak rumah lu. Emang bisa lacak rumah orang dari plat motor? Kagak. Dasar bibir gelibeg. Astagfirullah, kagak nyangka gue dia semudah itu diboncengin orang. Udah cukup, Ing, cukup. Kagak tahan gue. Lah, kagak tahan ngapa lu? Sabar, Wer, sabar. Kagak tahan gue, pengen berak. Udah, yuk, ikutin lah sampai mana dia perselingkuhannya. Oke, siap bosku.